Itu? Putus. Tutup. Ya, ya. Oh, so bene. Shalom. Parhaladu haga bibir singkawang reso singkawang
Pasahaton selamat hari Minggu matuhamu sude ruas ni huriata. Soni nang tamu nami nama dohoti par minggu di bagasan sadarion. Tuhata mana masu parsaurata. Tapara de maruhana pikirata lau mar parsaura doho debata. Martanyang mahita di bagasan rohata be martanyang mahita. Amin. Tapuji matuhata, marhite deta san bukede nomor 20 ayat sada saat rodi ayat 3. Lison asa marsihan moluan ibero mahoduson jalabay Tuhan Yesus Kristus, dohot gorni tu diperbadian atau umpalangi dohot tanoon. Amin. Kisapan mahamus dengan poso-poso na baru tubuhi, disusun adenggan na sumangasi, asalam gada hamu marhite siani, mulutung nunga didai hamu basar ni Tuhani. Puji hamu madebata hagugotai, walaupun hamu madebata ni si Jakob. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martanya mahita, ale Tuhan debata para sirona sumuru, didok hatamdo, ikon mana manaun hami jalamate rabdo Tuhan Yesus Kristus,
Asarap hami dohot ibana Tuhan sangapon. Separohai mahami, asa uduk hami tulomo ni roham, jalahot hami di haporsiaw nature, asa totong marpakirimon di haheo dohot di hasangapon sugot, selehonon mutu akan naporsia diho. Amin. Maradita sen bukedeta nomor 325 ayat 1 dohot ayat 2. Tuhan Yesus Rasul hamuna lo jai atuku kamu Tuhan sonangani hamu sude pamanati hamu niar sako nai tangi goni arsakon mi dopakon Tuhani sonang mirohai sonang mirohai sonang mirohai dilehon Yesus sai beke olop ni nang roh Tuhan Yesus maluasian dosa-do nang satu Yesus roh atong sotung tarambato marlo joman tu Yesus roh sai kolompak kokop nai malua hodisi sonang mirohai sonang mirohai sonang mirohai dilehon Yesus Tatangi homajolo patik ni debata ima patik palimahon sahatu patik pasapuluhon patik palimahon ikon pasanga pemudo natorasmu asa mertua ho jala leleng mangulu di tano nanilehon ni jahu bade batam diho patik ponopon unang humamuno patik papituhon unang humangalaku patik pawaluhon unak kumanako patik pasiahon unak ku olo makatidakon hata nasotutu maralohod dungan jolma patik pasapuluhon dang jadi hal yang ni roham bagas nidunganmu dang jadi hal yang ni roham dungan sari penidunganmu manang naposona bawa manang naposona boru-boru manang lubuna manang hodana manang dia pe ugasan nidunganmu ido saatna atong ramang ido gugu mahita tutu hatta debata ale Tuhan debata separ gugui mahami mangulahon na hubar tu patik mi. Amin. Mari dihitasan buka deta nomor 324 sada dohot ayat 2.
kondo sai sesai sai pargogoy mawon mangaloro roha por ti Di bagasan serep ni roha tatopoti madosata nagodang itu debata martang yang mahita. Ale Tuhan debata perguguna suhatu dosan para si rohana sumulung amani Tuhan Yesus Kristus si pangulu hami halak perdosa nadangulon ro tujulon iha bangsa habadyon mi manopoti jala manganggukod dosa nami masa jodot tuar sahi hami ho marhite-hite pikiran dot hata dohot pabayanan nami naruay dang wahulungi hami ho siya nasa rohanami do na sa tete nami do na sa to dinami do na sa gugu nami nang dungan nami dang doso diri nami hubayan hami di bahan itama do rimasanmu jala uhumanmu hami tuhamatean salin nililing nai alay nama pors mahamin waing tu asini roham nagudangi mangidos yan nasa rohanami hasasani dosa nami saluhuna sayurupi mahami paubahon rohanami ala ni Tuhan Yesus Kristus anak hahulungan ni roham si panguluhami dot ala ni guarmu nabadiai ali Tuhan saya si maroham dihami halak na dangulon amin. Hata baga-baga taringot tuha sesani dosa. Sono duhata ni Tuhan Yesus. Roma hamu tuamu hamu akan aloja jalana sorat. Hupa sonang pehamu. Got hamu maaugaku tuhamu. Buron hamu masianamu. Ay nalambog duau jalana serek maruha. Asa daputan hasonangan to dimuna. Ay lambog duaugaku jalan yang dodohot nahu papersaton. Hasangapun madi debatana di Gijang. Amin. Maredehitan sen bukedeta nomor 750 sada dohot ayat tolu. Porseai
hatan itu hatan nagabi turpuk epistel di minggu tas stadarion imana tersurat di Pesalmen 27 ayat 24 saat Rodi ayat 40 tajahama marsika soring. Haposi majahuba jalapai hutihu dalanai jadi pati bulon nama ho tumean tanoi idai daun muma hasil siap ni aka parjahat. Jadi mamolus iba hapedang disibe pola dohulului ibana hapedang jupang. Alai saya siap do sogot akka pangalo si sudena pinopernya kabar jahat pe siap do. Ditupak jala di palua jahuba donasida di palua donasida sian akka berjahati jala ditupahi nasida ay marhapo santu ibana donasida ido sahatna mertua akan atau mangon hata ni debata jala nao peopsa. Amin. Mare dehitasan buku deta nomor 361 ayat 4 dohot ayat 5. Atas tanah sobokon duhut dang miani toto topuno di siapo salut nai alai hodo mahnoto orhasun timbuli musum ode padaku si baik najahati imasia ponoku marserak masude alai patimoku mau na posomon uhud bargogo anu mamuji ototong. Tahatidak kumaha perseotai songon nahina tidak kunidongata saha perseo di sandok portibion rak mahita madok. Au persea di debata jahuba ido ama pargogona sohatu dosan nato palangi dohotano. Au persea di Yesus Kristus anak di debata jahuba nasasadai iman atinuboni semaria nagabe biasa to di perbadia adorang sohabobuhan. Ido tuhatan atau mona bernit di panghuman neselatus nama tetarpajal do ibana di hopnor silang na tua tubono torudung ditanam namula mangulu di arepa tuluhon nama naik tu surgo lahudul tu siamuni debata jahuba amanai perguguna suatu dosani disemai bana pai mamulaksut manguhumi halak na mangulu dohon namate au persea di ton di perbadia
Jaladong sada huria nabadia, huria atau panyala Kristen akan nabadia, do dihasani dosa, do dihatai nama dok, mula mangulu sudah gini halak naung mate, do dia ngeluan nasura sudah. Shalom. Amang inang song inang naposo bulung na hinaholongan. Tabege majolo titing na masa di minggu tasadarion. Doho titing na nang si pamasota di bagasa mingguon. Na perjolo nama minggu. Nama minggu kita hari ini adalah Minggu Quasimodogeniti. Songon poso-poso naib baru tubuh atau seperti bayi yang baru lahir, dengan topik berubah oleh perjumpaan dengan Yesus atau hamubau di bagasan Yesus. Yang kedua, berita lahir. Pada hari Senin tanggal 28 Maret tahun 2022 telah lahir seorang anak perempuan bagi keluarga J.E. Hutagaul Inang F.Y. Boru Situmorang dari WEK 1. Anak dan orang tua dalam keadaan sehat, kiranya Tuhan memberkati. Yang ketiga, pelayan firman. Minggu hari ini di ibadah pagi dilayani Amang Pendeta Resort Big YH Simajuntak, dan di ibadah siang Pendeta Resort melayani jemaat di Pospel Sambas. Dan di gereja kita dilayani oleh Inang Sintua L. Borumarpaung STH. Kita doakan kiranya pelayanan menjadi berkat. Napau Paton, permohonan BPJS Cabang Singkawang untuk penggunaan lahan parkir gereja. BPJS Kesehatan Cabang Singkawang memohon izin pemakaian parkir halaman gereja HKBP Singkawang pada hari kerja Senin sampai Jumat pada saat jam operasional BPJS, yaitu jam 7.30 WIB sampai pukul 16.30 WIB. Tetapi jika ada kegiatan gereja pada jam tersebut di atas, maka BPJS akan berkoordinasi dengan pihak gereja. Hal ini menjadi pemberitahuan kepada kita semua untuk dapat dimaklumi. Permohonan tersebut disampaikan melalui surat resmi. Yang kelima, hasil pesta penggalangan dana Pospel Sambas. Perayaan Paskah, Perheheon Parupuan Saresot Singkawang dan penggalangan dana Pospel Sambas pada hari Minggu tanggal 17 April tahun 2022 berjalan dengan baik. Panitia dan Parhalado mengucapkan terima kasih kepada anggota jemaat HKBP Resort Singkawang dan juga para donatur yang sudah berpartisipasi dalam penggalangan dana tersebut. Sebagai laporan umum dari hasil penggalangan dana tersebut adalah sebagai berikut. Yang pertama, prapesta melalui proposal dan donatur dari tanggal 13 Maret tahun 2022 sampai dengan tanggal 16 April tahun 2022 sebanyak Rp128.096.341. Yang kedua, pesta Minggu tanggal 17 April tahun 2022 sebanyak Rp101.109.000. Total pemasukan sementara sampai tanggal 17 April tahun 2022 sebanyak Rp229.205.341. Yang keenam, dukungan doa kepada semua jemaat HKBP Singkawang, kiranya dijauhkan Tuhan dari sakit dan penyakit di masa pandemi COVID-19 ini. Yang ke-10, anggota jemaat yang berulang tahun dari tanggal 24 sampai tanggal 30 April tahun 2022. Majelis dan anggota jemaat mengucapkan selamat ulang tahun kelahiran dan pernikahan di minggu ini. Firman Tuhan mengatakan di dalam Mazmur 107 ayat 8, biarlah mereka bersyukur kepada Tuhan karena kasih setianya, karena perbuatan-perbuatannya yang ajaib terhadap anak-anak manusia. Nama-nama yang berulang tahun dapat kita lihat di layar yang ada di depan. Yang berikutnya, keuangan, pemasukan, pengeluaran dan rekapitulasi dapat juga kita lihat di layar yang ada di depan. Demikianlah warta jemaat pada minggu ini. Terima kasih atas dukungan doa dan partisipasi jemaat untuk mendukung program gereja. Semoga dapat bermanfaat bagi kita semua. Tuhan memberkati. Martang yang mahita. Mauliate puji-pujian mardongan hasangapum madisobah rohanami tuado pamwali Tuhan. Di asidot holong ni roham natotong madongani hami.
dohok na totong mangaleon hasehatot di hami ganuk marsada-sada boy hami marsaur di bagasan joromod di bagasan Arianon. Ali Tuhan satu kinay na yung matang yon nami hatam na berdiay na pinasahat ni na posomi alani uka maroha do pikiran nami latu mangihosa asang giat hatami boy miat di bagasan roha nami boy lam manupak haporsyan nami maradopok ko Ali Tuhan dohot hapistaran na siya ko ilaw pasaton hatami asang giat boy tolhas hatami tuhami ruasmu Ali Tuhan di bawah kami di bagasan tangyang nami ruas ni huriam na ulang tahun di bagasan mingguan baik ulang tahun kelahiran do pernikahan homatotong na mga lehon gajang ni umur dohot selas ni roha pribadi lepas pribadi dohot keluarga lepas keluarga ramoti hami sude ruas ni huriam hakabi pesing kawang Ali Tuhan sian na met saha tu nama godang pe padao hami siya sahi akan masa di Portibion Tuhan Tuhan mapasahat hami perkerjaan nami ulang nami di bagasan na sa mingguan ramodi leho pasu-pasum tu hami ganuk marsada-sada bawa kami tu japalang muna lomaki doho tumbal muna tioi sah di homa daging doho tod dinami perdosa na gudang doh hami jumolo hapus sama sudi akadosa pangalasion nami i asatama hami majalo pasu-pasum nanang si pasato murup itu hami ganuk marsada-sada jalo matang yang namion marhite gorne nakmu Tuhan Yesus Kristus martangnya kami tuho amin. Lahu manomu hatan itu hata marede mahita san bukedeta nomor 637 ayat sada dohot ayat 2. Martangi yang mahita Ali Tuhan Yesus Kristus lehon madamem tuhami asaboy mardame sonak kami di bagasan ngulu nami tod di perbadiami mana mangodihok kami asa merdalak kami di bagasan hasitongan urupi hami marhite tod dimi asa mangatusi hami di hatamon di bagasan Yesus Kristus martangia kami tuho amin. Ada orang sosahat tita tu jamita turpuk di sadarion amang inang omma hami perjolo marjamita di huriaton marbahasa Batak jadi atik adong anon na hurang bahasa nai mangido maaf mahami sahat mahita tu baritan itu hatta tatangihon mahatan itu hatta nagabe turpuk jamita di minggu kuasido monogeniti tanggal 24 April 2022 na di enet sian ulaw ni apostel
bidusia ayat na parjolo sahat rodi na paonopon songonom ma didok disi. Alay setong dope diodapon si Saulus asup-asup dohot pamunuon dopak sisean ni Tuhani. Ditopot masit Tuhan ni malimi mangido surat madapoton akka perguruan na di huta Damaskus asa ihotan na jalabunon na tujebuanon na tu Jerusalem bawa nang boru-boru pe nasa na jupangsa akan na mangihuton ugamay. Alay uju dito nga dala ni bana mardonokon huta Damaskus topu ma sumilam sodang sian gijang humaliang ibana. Jadi tinggang ma ibana tutano dungi dibege ma suara na madok tu ibana. Saulus, Saulus, buasa lilian muau. Alay didok ma ise doho Tuhan. Jadi didok ibana Yesus doau na nililian mi susah maho manadahi tura-tura. Akahitir jala tarhalomong ibana madok dia mabahenoku Tuhan di pangidoroham hata ni Tuhani tu ibana hehe maho bongoti mahutai disima paboao tuho si bahenonmu songoni mahatani turseaun di bagasan Yesus Kristus om managa beturpuk jamita na marojahan di bagasan topik hamubaon di bagasan Yesus huriani tuhata hobartu topik ni jamita di tikion adong sada barita na tutuhe amasa ima taringo tuhamubaon ni sahalak na margoar John Newton. John Newton ima sahalat Kristen alay nang pe sahalat Kristen ibana tunglo jado na torasna mangajari ibana asagabe yanakon naburju ibana jalamiar mida Jahoba gariada tahe tung masetakang do ibana di hangoluan na leado rohana mida barita nauli jalaheado di burai ibana gowarni debata hinorhon ni hatak kangon nai. Ujung na dilaw-law niari gabi sa halak parjahat maibana. Disadatikki karejo ma ibana jadi kapten kapal na mabuan akabudak sian Afrika tu Inggris. Dang biar rohana mangula na sodenggan. Molo adong budaki na mangalo manegor dibunuh ibana do ima jorbut ni pangalahona. Alay disadatiki di namar layar kapalna Roma galubang dohot udan haba-haba na masay balga uju mamolus laut Atlantikina sida tung mabiar situtudo ibana mabiar mate ibana dungi di bagasan biar ni rohanai diingot ibana masada ulahon na sohyadi ulahon ibana ima martangiang maibana didokma di bagasan tangiang nai molo natutudo ho adong ale de bata molo tutudo ho de bata na sungugo palua maau buri ma rohakon asagabe iyas au ima didok ibana di bagasan tangiang nai dang pigaleleng dung didok ibana songoni di tangiang nai gabe menak magalubangi mamuka siani tarhalomong maibana jala dirajumi rohana ma natutudo adong debata hobartusi hamu aka nahinaholongan ni Tuhan Yesus Kristus sian namasay ditadikon ibana masaluhut aka ulaon na sailaon na jorbuti gabi sahala Kristen na burju maibana jala marsikola maibana gabi sahalak padita na burju na makobasi ulaon ni huriay di partikiani jala di bahen ibana ma nadung hea ni adopan di lauti gabi sada ede di guari may di bagasan sada judul ni ede Amazing Grace manang ajaib benar
sering dora tay deho niate amanginang. Hurian itu hatta di bagasan Yesus Kristus, ia baritai tutudoi masa gabe sada panidangio doi di bagasan ngolu niaka na porsea. Asa moloboi do songoni masa tu si John Newton, gabe di pauba de batarohana sian sahalak parjahat, gabe sahalak partigor, lau songoni dotong boi masa di ngolu ni jolma sinuaingon. Huriani tuhata di pardalanan ni ngolut tatung jot-jot do hita pajupang dohot akka donga tajolma, jot-jot hita pajupang dohot akka haha anggita, dohot akka todong dongan saulaon. Bahen las rohata alai boido sebalikna gabe marsak kita. Huriana hinaholongan ni debata sian saluhut perjupangan na paling berkesan na masai uli jala denggas situtu ima perjupangata dohot Tuhan Yesus. Haru pajupang dohot jolma boido gabe las rohata lama pajupang dohot Tuhani di bagasan ruhut ni partodiota. Di sijupang hita dohot ibana tutu tahilala do songod dia las ni rohan na sumurung sian sude akalas ni rohan na adong di bagasan ngolut taon. Huria ni tuhata ya turpuk jamita di minggu tasadarion manogu-nogu hita lau mangalapati songod dia do hinarikot ni perjupangata dohot Tuhan Yesus. Natuk mangalehon hamubaon ni roha ima nataida sian perjupangan ni si Saulus dohot Tuhan Yesus adorang sosahat tu sinuaeng tabering majo songod dia soringolu ni si Saulus adorang sogabe apostel ni Kristus ibana molosian ruhut ni perdagingon ia si Saulus ima sahalak Jahudi sian huta Tarsus marga Benjamin do ibana jala magodang songon sahalak Parise natakas uboto patik ni debata tung dihabur jihon ibana do parugamaon Jahudi alai lausido mambahen tung masai sogo situtu rohana midahala Kristen dang lomorohana martabba bilangan yakana porsea ido ubahe disakapi rohana do mangido surat sian situan ni malim asaborhat ibana tuhuta Damaskus lahu manakup mangihoti jala maboan akahalak Kristen tu Jerusalem asa dipaburu-buru nasida jala sahat tu na dibunuh onma sihol ni rohana lau pamasaon na tuhala Kristen. Boy do hamua kadongan napakilalahon nuaeng songod dia malate ni rohani si Sauluson midahala Kristen. Alay nang pe tahi na jahat na sinakapan ni rohani si Saulus dang dipasaut debata imasa. Dibahet debatado sakap lau paubahon na roai gabi sakap hatuaon. Sakap na denggan dingolu ni si Saulus. Rodi akahalak na porsea tu debata. Tongo tahe uju dinaborhat si Saulus madapoton huta Damaskus. Laos tongadalan madonok kon huta Damaskus. Topu maro sumilam sodang sian banua gijang ima nataida nangkin nadiayat tului. Hinorhon ni laos tinggang maibana dungi di bege ibana maswara na madok. Saulus, Saulus, buasa liliam wow. Terjadi komunikasi antara si Saulus dohot debata. Hurian itu hatta
Ia suara na jauh-jauhi, ima suara ni Tuhata Yesus. Jala padohani patuduhon, songo dia do Tuhata Yesus. Marnida jala makilala nasa najat na binahin ni si Saulus. Mida halak Kristeni. Laos disom may daota, pabuwa nasa najat na niulahon ni sasahalak tuhalak partigor. Dos doi mangulahon najat. Mida Tuhan Yesus. Ato nga manginang manang ahape pergumulata unang marsak kita. Posrohata debatado dongata. Ahape parukilomu, ahape arsakmu, ahape lungun ni roham, ahan na pinangido ni roham, nagsikop tu keluarga tabi ganup. Radedo di debata, dakya ditinggal ho kita. Tabereng ma si Saulus naneng mabunuh halak Kristani. Tabo to do inang molo halak Kristen, ima pengikut Kristus. Nasa ulaon na mga leay mangisahi paburu-buru halak na porsia, dos doi na mangisahi jala paburu-buru Tuhan Yesus. Alani didok Tuhan Yesus hataodeng, Saulus, Saulus, buasa liliamu, buasa liliamu aka na mangihutonawi. Buasa liliamu na sida na porsia tu debata. Huria ni Tuhata. Laos disima tarajumi pabuan nasay didongani Tuhan nido hita diragam niaka sitaonon ala ni haporsiaw ni ditonga-tonga ni ngoluta. Dang dipasobu Tuhan ni hita marmara mga dopi ragam ni aka hamaolon. Hinorhon ni aka haporsiaw ta. Dang tadi konon ni Tuhan ni sahalakta mga dopi saluhut. Disido Tuhatai, jala dihilala Tuhatai do sa luhut parsorion na masa di ngoluta, hinorhon ni haporsiaw ni. Huria na hinaholongan ni Tuhata. Diuduti mo se padohan na diturpukon, asaborhat masi Saulus mabongoti huta Damaskus. Ala disido pabuaw ni debata tu iba na ahamasi bahinon na. Amang inang, di ngolut taon hamisa diri pe martangi yang tu debata akan nariko di ngolu nami do hupangido hami rahita songoni perate amang alai anggo si Saulus di perjupangan na do debata dang holan na didirina di suku do debata apa yang Tuhan inginkan dari hidupku, apa yang Tuhan inginkan dari ngolukku. Ya do tasuku songon itu debata amang inang. Ahado Tuhan di halomohon roham siad dirikon. Ahado Tuhan di halomohon roham sian keluargaku. Ahado di halomohon roham Tuhan siat tonga-tonga ni pelayananku. Dia lusi Yesus bongoti ma hutai. Bangkitlah ni naibana. Hurian itu hatta dinamatinggangi si Saulus imana dia ya topati hinorhon ni namarnida sodang nasian banua gijangi dohot suara ni Tuhan Yesus nama jauh-jauh ibana laos disido targorak rohani si Saulus madok ise doho Tuhan ay takas disi nunga dirajumi ibana dang mungkin silam sodang na biasa naroi ia sosian haguguon ni debata. Alani gabi akahitir jalatar halomon ibana majuhon goar ni Tuhani. Makilala ma ibana nunga masai asing dison akan adung hiana masa. Asa parjupangan na dohot Tuhan Yesus tung situtudo tuk paubahon pangatusyona. Nang peholan sa tokid do pei. Ay disido parmago ni sogo ni rohana mida halak Kristeni. Molo tabereng na kinamang di ayat na parjuluy. Tung masay sumangat do ibana naing mabunuh halak Kristeni. Dipangido ibana surat huaso. Asaboy ibana mabunuh lomo-lomona pasudahon akan naporsea tu dibata. Damang dainang
dongan saha persehaon di bagasan Tuhan Yesus. Molotai huton majaha tu ayat na mangihut di patorang do di si songodia si Saulus na boy marnida toluari toluborngin ibana dang boy marnida dung pe pajupang ibana dohot sa halak na margoar si Ananias. Mga pehon tangan na tu ibana jala madidi si Saulus gabe sa halak Kristen. Ima di ayat 8 sahat ro di ayat 10. Tung sada halongangan bolo do na masay siyan sa halak na takang roha na makasogohon Kristus boy gabe muba rohana dung pajupang dohot Tuhan Yesus. Nung nga dipili debata iba na gabe ula-ulana laho mamaritahon barita na ulii asa di baritahon gowarni Kristus itu sadok luat tu sadok bangso nang tu sadok harajaon. Hurian itu hatta moloboy masa si songoni tu Apostel Paulus totu naboy do pamasaon ni debata songoni dingoluta ditiki sinuwaingon. Godang halak na soolo do pe paubahon rohana naboy do tuhani pamasaon songoni tu akahalak na takang roha tu halak na saimian di bagasan perdosaon tu halak di barita na ulii tung sumurung do huaso ni Kristusi lau palua hosa ra olo do sia tonga-tongata na jut-jut mangarsahi hita naung leleng marpangalahon na jat nga leleng say tatangyakon alay dang ra olo muba mungkin olo do rais yan tonga-tonga ni parsari peota amatay manang inatay anak konna hahaanggina dongata sa punguan dongata sa karejo manang dongata sa Huria. Lumobi akahalak na diduru ni Huriai na say jot-jot mangodam hita hinorhon ni hapor siyaota di Tuhan Yesus nang pinadenggan taulahon alay selalap do dihasuguhon jolmay hita hamuak kadongan unang pola marsak hita mga dopi pasahat masaluhut na itu Tuhan Yesus asa di pauba Tuhani rohanai akan natakang rohai asa diukap rohani akan natakang rohai jalamuba nasida ditada nasida huaso dohot holong ni Tuhata Yesus asa digohito di perbadia ngolu nasida dipauba pikiranna dipauba pangalahona dia bolokon hosom teal elat dohot late sogo ni roha sian rohanai ingot hamu ma amang inang dang adong hagogoon manang ahape na boy paubahon ngolu ni jolmay iya soholan hagogoon na siad debata di bagasan hamu dongan sa Huria di bagasan goar ni Tuhata Yesus Kristus nuwaingon ra adong do siya tonga-tonga ni hita na tumangihon jami taon naung leleng madaw siya Tuhani sailalap roham mangulahon na di bagasan rohami sailalap roham nang pangalahom digohi akan najat sailalap roham dohot pikiramu dang mabege jow-jow ni Tuhani say liak-liak disi lalap di bagasan hosom dang olo muba dang olo mardami nuaing ingot ma paubahon rohami manangihon jow-jow ni Tuhan Yesus jakon ma tuhatai di ngolum bertobatlah ingot ma dang dihalo moho tuhata mago hita jol maon alani dosai alay di halomohon rohana do asa muba rohata asa mangolu hita asa sonak kita atong di bagasan minggu tasadarion songon gowarni minggu kuasi modo ganiti asa songon poso-poso na ibaru tubuh mahita na wasan di susu na tama asa ibaru marohata ng pangalahota ay nung nga dito Tuhan Yesus Kristus hita siya dosa ng hamatean
Nungadurus mudarnai di hao pinorsilang di Golgata. Argado hita ditobus dang targarar hitai. Atong jakon maibana di rohami. Say unang tulak Tuhan Yesusi. Unang tulak hatanay. Lehon ngolumi tu Tuhan Yesus. Asa dibahe ko songon Apostel Paulus. Gabe ula-ulana. Ula-ula na pinilit ni debata. Gabe na poso ni debata. Bahin sangap di goarna na badiay. Laho mamaritahon barita las ni roha. Barita hamubaon ni roha di bagasan. Jesus Kristus si hokop jala si palua ngolut taon. Amen. Martangiang mahita. Pinuji magoarmu ale Tuhan Yesus na mga lehon tiki para siya dihami. Lao paubahon roha namion. Say asi marohami dihami. Bahen mahami gabi ula-ulam di portibion. Laho mamaritahon barita las ni roha. Barita hamubaon ni roha. Di bagasan goar ni Tuhan Yesus Kristus. Amen. Lao makamulatehon ha tani di batanaong tabigi. Marid di mahita siya buku ede nomor 470 sada. Ayat sada rodi udut na huhud papungu pelean. Upili
tangyakon mapeliato tu debata martangyang mahita. Ali debata amanami na di Banua Gijang, hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na denggan dohot nasa ulibasa na mauliutus. Hupasahat hami masyan na nilehon me tu hami pilihan nami tuho, say jalo may gabe uap na husus di jolo. Pasu-pasu may jala ramoti, asa huparsaya kami pilihanon pati bulhon harajaonmu di tonga-tonga ni Huriam dohot di Portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim, asalam hutadahami godang ni selehon-lehon mi tuhami, asalam girgir hami mandok mauliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasana nilehon na di Banua Gijang, say pinarbadia maguarmu, say Roma harajaonmu, say saut malomo ni roham di batuangaon songon na di Banua Gijang, lehon matuhami sadarion hangoluan siap hari, sesa madosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan na mardosa tuhami, unang hami togia tu pangujunan, palua mahami sian pangagu. Ay hodon apuna haranya dohon aku roni Mulak mahita tajalo ma pasu-pasu sian Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata mahita, disondakon Tuhan debata mabohina tuhita, jala asima rohana midahita. Didopakon Tuhan debata mabohina tuhita, jala di pasarhon madamena tuto ditabe. Amin. Amin, amin, amin. Horas, selamat hari Minggu, Tuhan berkati.